Omu rukiiko orubaire aha itaagi ryabo erya Rugando omuri Shinoni Rwampara rwetabirwemu ba delegates okuruga omu mataagi ga Sacco egi goona kandi rubaire rugyendereire kubanjurira oku Sacco egi eizire nekurakurana na n'okwetebeekanisiza omwaka ogu omusya ogw'enkumi ibiri 26. Budget yaitu omwaka ogu for 2026 tubaririire aha 2.5 billion. For the financial year 2026 we plan to collect 2.5 2.5 billion obuhumbi bubiri million bitaano nkaaga n'emwe emitwaro ashatu na gumwe kanaana igana ashatu na mushanju as per budget attached as we are going to, to check on it. Ezi sente niziruga omu mushuuburo gwaitu ogw'esente. Kwonka omushuuburo ogu twaza kushuubura sente nitwe nituteekamu akasente akandi. Waareeba ahansi hariho esente ezi barikweta interest expense ebi tukozire turikuza kubiihaho amagoba aga. Ziri omu brackets miriyoni bishatu 28 emitwaro 61 na shiringi kikumi. Waaziiha aha z'aharuguru nitutsigazaho miriyoni 641 emitwaro 83 na 233. Bimwe aha bihinguziibwe kukorwa omwaka ogu ni nk'okukyendeeza emigabo okuruga aha mitwaro ebiri okuza aha mutwaro hamwe na inshuwarensi ya Tweragurize ahu buri memba araabe nashashura emitwaro etaano buri mwaka okutunga obujanjabi bwona nka kyabaho akarwara. Our normal share has been 20,000 is now reduced to 10,000 with immediate effect. Share emwe eba eri emitwaro ebiri hati nitwenda ngu eshuume eze aha mutwaro kandi orukiiko orukuru rurahwe AGM yakikonfaminga kitandikireho. Two, all loans will be free from shareholding. Twine twine eiteeka ry'okugira ngu ku oraaze kurya loan obanze waagura shares. Kwonka hati nitwenda ngu oraagibaasa agigure, oraatagibaasa agireke, kwonka loans zitambure. Tureeba ngu twaba tugumire aha kintu ky'enshashura, enshashura yaitu ekiri mbi. Kandi twaba tutari improvingire nikikuba nikimanyisa ngu nitu affectinga performance yaitu. So ba members, kuba challenge mpango erimu ekiri aha nshashura kandi titwakagiire munonga omu challenges za governance. Abeebembezi ba disiturikiti nabo haine ebi bagambire. Mbwenu sebo nyabo, shoma gye, oreke kwemera ou otakuza kubaasa. Ba chairman bangye tinabareeba aha, nyowe mpa omutwaro gumwe ntuteereho, hati otaho. N'obu otaho ekibanja takiine kinoni, nirwo takiine buhweju, naateebwaho munywani wangye bamanyi. Eki naareeba ba loans officer bagyezeho munonga kwegyesa abantu abo kwihayo amarooni. Abantu ku barikuba nibaihayo amarooni bashemereire kuba nibeegyesibwa munonga looni z'oku oku ziraakozesibwe kandi ekindi bongyere kwegyesa abantu abeema ahabw'okuba abeema bariyo nibeemerera bataine eki barikumanya. Kino nikiza kuba eine obuheereza bwa looni ezirimu agriculture loan, school fees loan, business loan, boda boda loan hamwe n'ezindi nyingi. Ahabwa TV West, ni Susan Kyarisiima.